aja naleangngi asemmu, leangngi pangkaukemmu. Dena siruntu asemmu sibawa paddupana pangkaukemmu. Kega yaseng? Makkada anak sikola tapi dena guru. Dena sikola. Itu. Jaji aja kamma anak sikola ko tapi de mo sikola. Imakko tapi de mo sipa imang. Ustaz ko na de mo sipa ustaz. Guru ko tapi de mo sipa guru. Jaji aja na leangngi asemmu, leangngi mupabbati okko alemu. Ini makna yang sangat dalam. Biasa ro, makkada engka tu naseng alena massikola tapi de nengka na guru. Engka tu tomatoa naseng alena mappassikola tapi de nengka natanai anakna aga mo guruina, maga tu agguruangemmu na. Padahal mappassikola ero naseng alena. Tapi de nengka natana-tanai anakna, aga mi nakkutanang, engka mo duimu. Tena cappu pulsamu. Iya, de nappassikola. Aja talappessangi anakta salai bola narekko de gaga jenne'na. Iya, ko melo sikolangnge, nappa iyaro taparingerrangi, pura muko majjenne' na. Saba iya tu jenne'e cahaya. Iya ko majjenne' muita anak guru, insya Allah mabbarakka. Engka anak-anak onna iya yasengnge yang nggak biasa, ternyata de nengka anak guru narekko de najjenne'. Sehingga barakka'na iyaro paddissengengnge tamello ri alena napake masyarakat. Makkedai tau panrita pattasawu'e, pasipulungngi cahayae ko meloko lolongeng cahaya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan, kami ta'zimi Al-Mukarram, guru kita selaku pimpinan Pondok Pesantren DDI Tobaraka. Semoga beliau senantiasa diberikan kesehatan dan keberkahan hidup. Insya Allah dari lisan beliau kita bisa dapatkan nasihat. Yang saya hormati dan kami takzimi para sesepuh yang pernah mengabdikan hidupnya untuk DDI, utamanya yang ada di tempat ini. Yang kami muliakan, kita hormati Ibu Sekcam, ya, Bapak yang mewakili Bapak Kapolsek, Ibu Lurah, ya. Ada dua Ibu Lurah, insya Allah. Iya. Ibu koordinator dari Dinas Pendidikan yang sempat hadir, seluruh mujahid-mujahid Darud Dakwah wal Irsyad. Insya Allah. Seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, terkhusus panitia pelaksana dan seluruh jajaran pengurus SDI Al-Muttaqin, dan juga terkhusus kepada Bapak Haji Mansyah. Alhamdulillah, saya sebelum melanjutkan ceramah maulid, willawi lokko ridi seluruh jamaah, mari kita mengkhususkan bacaan suratul Fatihah kepada almarhum almaghfurlah Anre Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle beserta seluruh guru-guru yang telah mengabdikan hidupnya di Darud Da'wah wal Irsyad. Ila hadhihi niyah kulli niyatin salih. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Wa khususan ila Anre Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Syaikhul lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian, ada tema yang diangkat panitia, menumbuhkan kecintaan sebenarnya kepada Rasulullah. Upasengi pertama, insya Allah, Anre Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle itu tersenyum melihat semua pengurus yang ada di sini. Gurutta itu luar biasa. Siapa yang mengurus BDI ini, insya Allah itu engka barakka'na. Jangan mencari hidup di DDI, tapi hidupkanlah DDI, insya Allah. Apa iya ko kehidupan melo isappa, jangan masuk sini. Tapi insya Allah kebarakka'na itu ke anak-anak kita. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, sitongenna sikolata ko melo i maloppo, cinampe sebentar aja. Engka alena gurutta yang di pondok pesantren bisa kerjasama, makkeda iya alumninna satu, iya alumninna SDI Al Muttaqin, ko melo ittamo ko DDI itu baraka, tidak dimudahkan, bisa diberikan beasiswa supaya menghidupi yang ada di bawah ini supaya orang masuk. Iya. Sebab kan lanjutanna mo. Makkeda iya ko alumninna DDI, alumninna iya SDI Al Muttaqin, na melo tamo ko DDI to baraka, insya Allah. Sitengnga mi nawaja. Ah, itu akan besar. Iya. Insya Allah. Iya, itu. Karena menopang sekolah juga itu penting. Iya. Kemudian, makkuiye. Iya ko to mabbicara pembentukan karakter, memang tidak mudah. Sebab engka memetto pesanna Nabitta, "Addibu auladakum qabla an wiladatikum." Pakkiada memangngi anakmu riolo temmu jajianna. Jadi yang mestinya berakhlak itu beradab, idi memettoje kedua tomatoanna. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, iyaro Nabitta, ambo'na aroane liwe' kanja'na ampena najagai kehidupanna. Aroane makanja, akhlakna makanja, ammemangenna makanja memetto. Iya indo'na Nabitta makkunrai matanre siri. Iya. Jadi, aroane makanja akhlakna siruntu makkunrai matanre siri. Iyana sialae najajiangengngi Nabitta. Jaji toto memettoko masalai. Apa indo'na siba ambo'na makanja dua-dua. Jajiangeng wija-wija makanja. Tacobani gare bali. Aroane de naberes, siruntu makkunrai gimpe. Toto ko madeceng. Jadi, iko hakalloloe ko melo ko mabbaine, aja na cantik na makkunraie maladde pengadung, lebih mutamakan. Makkedai gurutta, nappasengeng tu. Iya nengka aga-aga na tuo okko onrong roppoe, Namo maga loppona batanna, tette masalah buana. Iya. Iya, nengka kaniki tuo konro roppoe maraja batanna, tapi malah salah tu buana. Bettuangenna iya nengka aga-aga masalah pammulanna na nonroie monroie mattaneng na masalah. Masalah tu itu la yawa. Iya. Makkuiro. Iyanatu ampai sitongenna ammaulukengnge, nalai tauwe agguruangeng. Yale agguruangeng iye, melo iyala sejarahna makkeda maga nabitta je ro batena mappaseng untuk mendidik anak-anak yang bisa diharapkan. Tapi engka pasenna gurutta tu Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya pegang itu, sering nasehati ke anak-anak pesantren itu. Aga nasehatna gurutta? Makkeda gurutta, aja naleangngi asemmu, leangngi pangkaukemmu. Aja naleangngi asemmu, leangngi pangkaukemmu. De nasiruntu asemmu sibawa paddupana pangkaukemmu. Kega yaseng? Makkada anak sikola tapi de nagguru. De nassikola. Itu. Jaji aja kamma anak sikola ko tapi de massikola. Imakko tapi de massipa imang. Ustaz ko na de massipa ustaz. Guru ko tapi de massipa guru. Jaji aja naleangngi asemmu, leangngi mupabbati okko alemu. Ini makna yang sangat dalam. Biasa ro, makkeda engka tu naseng alena massikola tapi de nengka nagguru. Engka tu tomatoa naseng alena mappassikola tapi de nengka natanai anakna aga muagguruina, maga tu agguruangemmu na. Padahal mappassikola ero naseng alena. Tapi de nengka natana-tanai anakna, aga mi nakkutanang, engka mo duimu. Tena cappu pulsamu. Iya, de nappassikola. Jadi, iya ko to mappassikola, Bu, aja talappessangi anakta salai bola narekko degaga jenne'na. Iya, ko melo sikolangnge, nappa iyaro taparingerrangi, kurang ko majjenne'na. Iya na menumbuhkan. Ala nasaba iya tu jenne cahaya. Iya ko majjenne muita anak guru, insya Allah mabbarakka. Engka ko kitab Ta'limu Ta'lim itu. Engka anak-anak massikola, dena macca, Bu, dena macca. Mariawa nilainna. Iya ko irengkingi makkeda, "Ih, madodong anak-anak iye." Dena, iya ko laipikkiriki makkeda, "Tennia iya anak-anak wedding madeceng matu ko maraja ko paddeke tau lino." Nasaba iya ko ite kecerdasanna, ih, mariawa. Makku mani bate pagguru deje battaliu. Tapi magi naiya macoa, magi naiya mancaji tau deceng. Tapi engka to anak okko sikolangnge macca, berharap banyak gurunna, "We, iya anakku tuli ringkingnge. Maneng ka mana makko anak-anak makko accana, tapi magi na maraja na de napake te paddissengenna." Ternyata dalam kitab itu dijelaskan, engka anak-anak onna iya yasengnge yang nggak biasa, ternyata de nengka nagguru narekko de najjenne. Sehingga barakka'na iyaro paddissengengnge tamello ri alena napake masyarakat. Makkedai tau panrita pattasawu'e, pasipulungngi cahayae ko meloko lolongeng cahaya. Ega, al ilmu nurun, iyatu paddissengengnge cahaya. Al wudu'u nurun, iyatu jenne'e cahaya. Az-zikru nurun, iyatu sikkiri'e cahaya. Nurun Muhammad, nabitta tu cahaya to, berarti salawat. Kemudian Allahu nurus samawati wal ardi masalu nur. Namo Puang Allah Ta'ala tu cahaya to. Kemudian as-salatu nurun, iyatu sempajangnge cahaya. Al-Quran huwa nur, iyatu Korangnge cahaya. Pada listiri'e, iyako makanja mui sisumpunna, pada engka cahayana, insya Allah madeceng. Jadi iyatu anak-anak eko memang guru, mesti engka jenne'na. Supaya iyaro paddissengengnge maccahayai matu napakkegunai untuk orang banyak. Apa iyako de najjenne nagguru tu untuk alena mitu iyatu paddissengengnge. Jadi kalau anak-anak kita kelak mau bermanfaat di masyarakat, ko massikola agamai, usahakangngi najjenne sebelum magguru. Barakka'na to iyatu. Maka cocok nasengngero na pengurusu e memang kibbua onrong ajjennekeng. Iya, cocok. Magi sempajangnge na tuli sidapi, tuli sicawekengngi itu, supaya kita terpelihara dari wudu. Nasaba iya ko engka mo jenne tagguru, insya Allah mabbarakka. Iya. Iya tu nappasengeng ladde iya gurukku. Guru kami itu selalu berwasiat, kecuali wanita haid jangan. Makkeda iya ko melo ko magguru na ajenne ko. Melo ki salai boleh suruh majjenne. Hampir semua aktivitas baik itu suruh dalam keadaan ada wudu. Iyaro anakta ro, tasuroi majjenne ko melo isalai bola. Kemudian iya ko nasalaini bola, tillau doangenni, apa mitu lo mattuntu paddissengeng, bacangi inna anzalnahu. Tai-tai-taiwi matterru gangka teddeng okko pakkitatta. Tabacangi inna anzalnahu matterru gangka teddeng. Makkedai tau panrita pahikmae, narekko engka anana lo mattuntu paddissengeng, mubacamui inna anzalnahu gangka teddeng okko pakkitammu, aja mupettu rennu. Insya Allah napoleangekko kareba madeceng bijammu. Iya. Jadi engka maneng tu, Pak, termasuk sitongenna ko to melo mappassikola, makkedai gurutta, iya ko anana me daftar okko sikola, daftar esso Salasai. Esso Salasa ni daftar. Magai? Karena hari Salasa itu adalah hari diciptakannya ilmu. Esso Salasa ini pancaji paddissengengnge. Makana iya ko paddissengeng melo nalellu tauwe, daftari esso Salasa. Kemudian yang kedua, engka to pasenna biasa ro to panritae, iya ko tau mattuntu paddissengeng 40 essona aja musiaraiwi. Oh, iya mi marejjing. 40 essona ko tamai pesantrengnge aja mulo mitai selama 40 hari. Naliwepi 40 essona nappa ko lo mitai. Insya Allah dena lari ko tu pondok, namo musuro madde de to nadde. Tirakatnya itu. Jadi iya ria aku pesantrenku makoro, Pak, iya rupake. Iya nabunga tama nanae ri Salasa suro patamai, nappa upodang makkeda tomatoanna, aja lalo mulo siarai anakmu gangka 40 essona. Iya. Dena lo lappessa memettu. 40 hari tidak boleh diziarahi. Naliwepi 40 essona nappa wedding siarai. Iya. Jadi engka memettu barakka'na. Termasuk saya dapat di kitab itu, iya tu anana'e narekko to makkellu makanja ladde tu ko esso Rabai, ko to makkellu, tania esso Juma. Iya ko engka anana'ta biccu, takellu setiap hari Rabu cukur. 40 Rabu berturut-turut, insya Allah anak itu bisa menjadi ulama fikih. Iya. Esso Raba. Tapi aja na takellui bapakna. Gondolo siatu raba-raba. Jadi anak-anak itu di pondok saya selalu kasih tahu. Makanya masih ada pondok pesantren di Jawa yang masih tegas itu. Jadi ya ko tamai santrinna, ya natama santri, setiap hari Rabu dicukur. Iya, setiap hari Rabu dia cukur. Sebab magai, engka narampe ku lalenna kitab hikmah makkeda, nanigi-nigi tau makkellu selama 40 Rabu berturut-turut, maka dia bisa menjadi seorang ulama fuqaha, ahli fikih, ahli hukum. Iya. Jadi, ko iya utamanya ko anak biccu makanja ladde. Iya tu anakta ko baru jajiwi, napura naikellu ko nadapi pitung essona. Kelluni ulua'na, apa iya tu anak'e ko jaji, Pak, pendidikan anak sebenarnya itu mappamulai onna okko itampu e mopi he. Aja laloi di tau mangidangnge tanrei agagae narekko de nialengngi. Iya nengka tau mangidang, iya siagaga, iya sinacoba, iya siagaga, iya sinacoba, de nengka nillauwi. Makkoto tu matu anakna. Iya, agi-agi lalo iya mena jeppu. Tapi iya ko de nale, ko de nialeng, insya Allah. Namo lenna agaga de to nale bija-bijanna. Iya ko engka anakta maderri male agagatta, wettutta kapang mangidang maderri tacoba bawang agaga de tillauwi. Iya. Penting iya. Jadi hukum mopi tu. Aja nanre anu masalah, insya Allah. Engka haddesa-desa ubaca, tasseleng wettunna ubaca ro haddesa e. Makkeda iya ko engka tau melakukan dosa besar, pitu lapi iya tu engka mopa pengaruhna leyawa. Itu bahaya. Jadi iya tapikkiriki ko meki makkibua dosa. Makkeda iya muakkibua kesalahan maloppo, pitu lapi iyatu keturunanmu engka pengaruhna. Makkeda tau panrita de nulle mapaccing sisengnge patu. Iyako pangai ambo'na, kalasi-kalasi cedde ana'na. De nulle tadde sisengnge. Engka pengaruhna itu, engka metu yaseng karma. Iye, engka. Nappani makkeda, agi-agi pura mupigau okko tomatoammu, moloi to matu okko anakmu. Iya. Iya, ko biasai tanennaki tagerra-gerra tomatoatta, napakkotoi matu wijatta. Iya. Itu berat, kecuali tau dega wijanna. Iya. Jaji de tu namagampang. Kemudian, okko agamae nappagguruangettu iyaro nana okko ilaleng wettanna indo'na, okko mopi ro nididi, nasuroi mangaji. Engka tu anana pole, anak pole Iran gaje ro, iyaro mappalaengngi korangnge, 5 taummi umuru'na napalai korangnge 30 geso. De napala bawangngi, naisseng to bettuangngi, naisseng to maknaiwi, naisseng to kedudukanna. Nappa 5 taung. Tapi marejjing meto ko makkunrai tami pakkuaro, Pak. Apa iyaro sara'na okoro ubaca sejarahna makkeda pakkapala korang dua-dua memang, ambo'na pakkapala korang, indo'na pakkapala korang, tapi engka sara'na wettunna napubaine. Makkeda, "Melo mokka pubaineko, tapi satu syarat. Iyako to pura botting matu, aja musalai kamarae. Jangan pernah melihat ke dunia luar. Gangka jaji anakmu." De nengka nalao pasae, de nengka nanontong televisi, de nengka ko monro tongemmi. Tali toli mangaji matteru, mappatamma korang matteru gangka jaji ananae. 5 taummi anakna napalai korang. Iya. Tapi de nulle baineta idi makkuaro. Nulle. Nappai poda makkeda aja musalai kamarae, sulla di matanna. Iya, makkeda maccaro atu. Iya. Iya. Jadi pengaruh itu, Pak Bu. Jaji ananae dua tellu pasanna Nabitta, nomoro siddi, ko genne'i pitungngesso akikaiwi, bahkan diazani. Iyaro ko ibangengngi nanae sitongenna kalimat tauhid, ambo'na isuro. Kemudian akikah pada hari ketujuh. Engka manaro hikmana, Pak Bu, magi na pitu. Magi tania limangngesso. Pitumpulengngi tampu'na nanae, sukurangngi tauwe. Pitungngesso jajinna ihakikai. Iyako de nasempa tambai pitungngesso. Ko de mopa nasempa tambai pitungngesso. 7 taung umuru'na suroi massempajang, magi nateppui pitu, makanya 5 taung. Na 5 taung mi nanae nawedding naisuro massempajang, tapi magi agamae nasuroi pitu. Makkeda gurutta, iyatu sempajangnge tau macca na mangaji. Iya. Jaji 5 taung umuru'na anakmu pangajini. 7 taung suroni massempajang. Nasaba aya'na, to tana, pitu susu to langi, mattawapa ite akka pitu to maccenne, massa ite akka pitu to. Suju ite pitu to watakkale taggessa, dua aje, dua uttu, dua lima ciddi ulu. Sempajangnge 17 rakaatna, engka to pitu ilalenna. Iya. Iyanatu ampai tomatoatta riolo, iya nakkadana angka tuju. Wah, nangka di, nangka nomoro'na pitu-pitu dobolo, tappa nala indo dui. Nasa iya nangka mo iya diku dia nacappu diku cocok ni. Tapi saya sendiri, Pak, itu menggunakan angka tujuh. Karena saya pernah pelajari. Iya. Makkeda iyatu angka pitue napitte metto Puang Allah Ta'ala. Tidak sembarang itu. Iya. Makanya de'na salah tuh. Sennu-sennuang istilahnya. Iya. Ya, upake itu pitue, Pak, upake. Ukuran-ukuran itu biasa. Ko jokka ka meka jokka biasa bawa di kadang 700.000, kadang 1.700.000. Iya, upake iya tu. Massidekka kadang itu. Bahkan engka tu narampe alena gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sakumpul Martapura. Makkeda iya ko engka tau massidekka 70 sebbu siesso, namona tunu api te bolana de to nanre api. 70.000 per hari. Iya mi ko anu ki makkeda, wah, mega-ega tu sase. 70 sabbu e, iya. 70.000 per hari, insya Allah. Nakkeda namona tunu api te bolamu de to nanre api. Iya. Makkeda ko de mulle 70 sabbu, 7 sabbu na. Na alani ko 7 sabbu. Iya. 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 Kemudian, iyaronna makkedaka nana, okko akikae maka to ega aggurungeng. Biasa to wagguru mangaji ka ko gurutta Kiai Ahmad Sanusi Dahlan, nappaggurungengngi makkeda iya tu akikae na nana, magi. Nomoro siddi iya ko maroane, ko mampu mokki pagenna i dua bembe. Tapi usahakan sinrajai. Nasaba iya nengka anana e hakikai na de naside iya tu nana e ko maraji, tuli marisi wali. Iya nabbage te maciccing, mancaji anggota dewangi makalasiwi. Iya, de pokokna. Iya, de nulle bettuanganna tuli marisi wali. Tidak bisa berlaku adil. Iya ko makkunrai, ciddi bembe tapi paresse aje rioloanna. 10 bembe paling matanre, tellu bembe sinraja aje rioloanna. Engka tu bembe maraja aje abio, nengka to aje ataunna maraja. Tapi iya ko untuk bembe melo mupake mahakeka anak makkunrai, paresse aje rioloanna. Iya nasinraja mo, iya tu mugere. Magai, iya nasinraja aje rioloanna bembe itu na, de napakasiri ko anakmu. Iya. Iya. Jadi pada mi tu nanae ko bunga jaji, engka to to ke kita narampe, iya na bunga jaji nana, iya na pura mubangang, pura nudio, langsung patami pajjallomu ko kadangamu, oki huruf so, okko aje ataunna, nappa huruf do, okko aje abiona, supaya dia tidak berzina dan tidak dizinahi. Iya. Tapi tania po spidol yokirangi, pajjalloemi. Ipatamami ko kadanga e nappa yoki menggunakan air yang ada di langit-langit itu. Nappa yoki huruf so, nappa yoki huruf do, okko aje ataunna. Insya Allah anak itu tidak akan berzina dan tidak akan dizinahi. Iya. Tapi laba ni. Maraja maneng ni. Iya. Itu. Kemudian iyaro ko akikae naanjurkan tu Nabitta aja na mapesse na sunnah. Ko to mahakeka. Masak dengan masakan yang manis, yalengngi golla iya tu pabbumbunna na macenning-cenning supaya anakmu tidak dibenci oleh orang lain. Deni lemmureng nyawa wija-wijanna. Iya, tuli manyamekkininnawa tauwe mitai. Nappa makkeda Nabitta, aja mupoloi bukunna mallamperengnge, aja mureppai bukunna mallibue tu bembe akikae tu. Karena kenapa? Supaya anakmu tidak patah tulangnya hingga dia meninggal. Iyana de to tapoloi bukunna bembe okko manamui leso-lesokanna talegga, insya Allah. De napolo bukunna itu wija itu, namo kecelakaan de namarigaga. Nappa yala balulanna dibukkurang oli iyatu bukunna, nappa ilemma supaya de nakennai lasa oli wija-wija. Makkomoro bateta mahakeka. Iya. Kemudian usahakangi aja tatarima passolo. Idi massidekka. Makanya itu ko akika, lainasui nappa yabbagiangang, iya ko karoba yabbagiangang mamatai. Sunnahnya itu. Jadi, iya ko to mahakeka aja na taundangi tauwe. Lao banni melli bembe, tasuroi pui maggererengngi, nappa tapakanjaki talaggai daginna, bukunna, talengngi koro tabukkui olina, iyanaro balulanna tabukkurengngi, nappa talemma, supaya de nakennai lasa oli nana, de napolo bukunna ko nakennai musibah. Nappa iyana daginna nasuni dengan bumbu yang manis, aja na mapesse, nappa tapake-pake, takiringengngi tauwe, tawasidekkangngi, insya Allah. Nappa takellu ulua'na, talai tatimbangi, siaga tana'na ulua'na, talliangngi ulaweng, nappa tasidekkang, aga, de nengka namariawa kedudukanna wijamu ko masyarakat. Iya. Bahkan makkeda Nabitta, iya ko de mulle dengan emas, perak. Iya. Jadi, aga jero salaka. Makkeda idi perak salaka. Na de na matana, Pak, de gaga ulu anana dapi 3 garang. Iya bi paling matanre dua kaca. Tellu kaca, rambu bayi. Iyami ko makkokkoe na melo ikelluhai. Iya, nappa ni tu udah nanana cukur habis, aja kata sesa. Jangan sisa walau hanya selembar, nasaba di situ masuk virus. Makanya tu nanae ko jaji engka tu pallapi'na ko ulunna mabolong. Itu terkupas ketika sampai 7 hari. Magai itu pelindung virusnya. Makanya ko engka ulu anak-anak ipatamo ko kalukue tu, siwennimi mabbenni, hancuru ise'na tu kalukue. Itu saking kerasnya virusnya itu melebihi alkohol. Iya. Iyana tu ampe nasuro Nabitta cukur habis, sopi di deni cukur habis, igoncini cedde. Nappa ipatama ko kalukue, deni ipatama ko kalukue, itimbangi. Apa iya tu kalukue pasanganna sirup ni siba es batu. Cuma iyaro tomatoatta riolo bertapauli, massennu-sennungengngi, mammagi-magi wijakku nasipa kaluku. Iya tu kalukue kenro-kenro itu. Degaga kampong de nonroi tu kalukue tu. Atau kan mammagi-magi wijakku, ko le massappa dalle kenro-kenro monro. Oke, itu berhasil. Yang kedua, mappammulai uratna lettu cappa daunna makkeguna maneng. Mammagi-magi wijakku matu na makkeguna lao padanna rupa tau. Iyamitu paddoangenna. Makanya, iyanatu kaluku lolo yala. Iya. Apa iya tu ko akikah kan tellu, memberi nama, memotong leher binatang, kemudian menggunting rambut. Engka mopa ciddi sebenarnya dihitan. Jadi itu nanae makanja passamangi hakikai sibawa isunna. De minru lai dipalaba. Makkeda we manu ladda, malolo ladda mopi, padahal itu sebenarnya yang bagus. 7 hari kelahiran itu sudah bisa dihitan. Dena pada Nabitta terhitan memang najaji. Pura maccilla memang najaji. Degaga tali pusarna Nabitta tu wettunna jaji. Mapaccing. Yo putih di anak tangka tali pusarna nasaba i makanan bayi di dalam perut itu tali pusar. Iya ko jaji tauwe, iyanatu napake nala te pabbura. Issa kada kenri magguru tomatoatta riolo makkeda, iya ko mapeddi wettamu alengi wae mubolorangi posina nappa nalenna inungi. Issa kada kenri magguru. Nanappai naruntu tauwe makkokko dalam ilmu neuroscience makkeda iya tu placenta narekko nakennai testaro, na detto nakennai sinar matahari atau gaga masih steril. Iya banna tu mugoncing. Nappa muremme koe masemmeng-semmengi musure minungi. Iya ko tau stroke itu bisa 3 hari itu bisa berjalan kembali. Itu placenta itu. Makanya di London itu sekarang ada bank placenta itu. Satu-satunya negara yang menyiapkan bank. Itu bank placenta itu di London. Iya, dessa kada kenroi magguru tomatoatta riolo ni, setiga pak guru. Namungkana komputer de to pagaga ni semaneng ero makkeda iyaro placenta, pabbura peddi wettang. Tapi salah-salah tu ya tu makkeda kongka lakkai tuli ciammonro bola panre tai posi. De tosi na cocok ya tu. Ini. Jadi itu kuncinya sebenarnya, Bapak Bu. Jadi mendidik anak itu aja takkada ko psikolog de. Idi tau matoanna pokok. Angajiki okko bolae, anreki sibawa anakta. Iya, sesibuk apapun saya, Pak, terus terang. Iya, Pak, maderri dua ngesso mallalenna siulangi okko bolae. Bahkan kalau musim maulid begini Isra Mi'raj, maderri siesso ma, dua ngesso ma dalam 2 bulan. Tellu ka minggu maccenne. Nappa rewe, itu pun hanya singgah aja ambil pakaian lanjut ke sini. Tapi iya kokko ka bola, sesibuk apapun, de uanre narekko de upatudangi wija. Utaja biasa pole massikola, nanti datang baru duduk bersama, supaya dia bisa kenang. Makkeda biasa bapakku ketika masih hidup biasa makan bersama. Iya makkokkoaka mabela ni ero. Manre sibawa ana'e. Ana'e manre ko lona televisi, bapakna manre ko kadere, makna manre ko dapurengnge. Tidak ada lagi barakah di dalam rumah tangga. Padahal engka tu pabbura makanja ladde ko to cia pallaga-lagai nana, de tu namesi sala-sala nanae. Iya ko Jumai, wenni Jumai, iya lengngi nanre, nappa ibacang ayat kursi siba surah Al-Kautsar. Masing-masing satu kali. Nappa ijeppureng nanre, nibaca syahadat, asyhadu an la ilaha illallah, nappa itimpureng anakta ero pammulangnge. Nappa yalasi nibaca asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, nappa ipalette lao koro siddie. Kemudian dibalik lagi, Iyako appa anakta tatimpu manengngi, de nallaga-laga iyatu nana. Iya. Makanya di Arab itu masih ada tradisi itu. Engka anakna rewe maka tettongang maneng, maka ibunya yang menyuapi. Itu pakai syahadat. Iya, sisumpung. De name sibenci tu nana gara-gara waramparang mi nasisella gara-gara de. Siuddaniang. Iya. Iya, engkai anakna. Iya. Iya, idi dua baineta ko ciaki pallaga iya matoro. Iya. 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 Jadi sebenarnya, iyanaro na makkeda, iya sikolaewe tala tongengngi sebagai proses anak-anak kita mendapatkan amal jariah. Talai, talai proses. Bettuangenna aga, tadidik tongengngi dengan sistem Islami. Apa magi ya, Pak, upatetto TK, RA, nasaba iyaro RA e ko makkelongi, de jessa tadaga elonna. Topi saya bundar. Aga je gunana ero elong ero? Iya kene massalawa, engka nalolongeng. Iya ku iyaro topi saya bundar, kalau tidak bundar, apa iya nakapaloi? Aga gunana? De napada ko cicak-cicak di dinding, kamu cedde. Itu cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Mega tu tau de napahang itu elongnge, itu lagu tawakal. Itu yang menciptakan itu habaib. Jadi cicak-cicak di dinding, itai cicak e ko renringnge. Diam-diam merayap, mameko sabbara lolo-lolo. Datang seekor nyamuk, aga bettuangenna, iya ko sabbara ko massappa dalle, dalle itu poleiko. De tu nakkeda cicak mencari nyamuk, makkedami diam-diam merayap, datang seekor nyamuk. Jadi iya ko engka dalle isappa aja mau tu tuli to lari. Iya, santai moki, dalle papalaui, datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Itu maknanya. Jadi iya ko to massappa dalle, to sabbara'mu. Makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, aja mulellungi dalle, pa itu ko mulellungi, pede mulellungi tu pede mabeleng. Pada ko ajo-ajoe, bayangangnge. Iya ko mulellungi ajo-ajo, de mulle dapi itu, tapi aja gare mulellungi jokka bawa no, maccu mo tu. Iya tu ko to mappagguru nokko sikola agama, iya natu ipake. Aja na gaji mulellung, pakanjaki moi na nakkaku Puang Allah Ta'ala. Dan guru itu tidak pernah tua. Karena magai, iya letti barakka nengka malaeka monrongi watakkalena. Okko lino ijagai fisikna de na berubah, okko laleng kubur insya Allah de nanre tana. Itu ko ikhlas mui guru e mappagguru. Iya mi ko nappai terlambat sertifikasi dua ngasso tappa makkibuani status. Ega. Iya, ini penting. Nappani aja tamaseleng, makkedai mappagguru koro DDI, tassiratu mi 50 sebbu gaji siuleng, 200 mi sebbu, de. Na de na sesuai jama-jamangnge, de. Aja tamaseleng. Engka haddese'na Nabitta. Makkeda le malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya ko engka aga-aga mujama, na de na sesuai sibawa balasanna nalekkoe tauwe, natutukakko dalle'mu Puang Allah Ta'ala dari jalur lain supaya de nassu dalle'mu. Tapi iya ko engka aga-aga mujama, de na sesuai jamammu nawajarakko tauwe, malliwengi pakkamajana tauwe, hati-hati, karena Allah akan membuka pintu lain supaya rezeki itu keluar dan engkau akan tidak cukup rezeki. Aga bettuanganna, iya ko engka aga-aga tajama, mestinna gajitta 1 juta, na nawajani te 300 sebbu, aja tamasara, magai. Engka dalle napapole Puang Allah Ta'ala, nappa natutu jalurna iyatu dalle supaya de nassu. Makanya engka tau, Pak, mappagguru kasi mahonor-honor, ta 300 sebbu gajinna, maccicil motoro mato. Massikola mati anakna, padahal ko mereke namo pangelli sabunna de to nagenna. Tapi magai, laitutukangi lalenna supaya de nassu dalle'na. De namalasa anakna, Yopo tau so, engka tau majjama de napaja, maka gadina tama ta 10 juta siulang, tapi anakna nakenna lasa okko pi Singapura rialeng pabbura nappa paja. Okko pi Singapura. Engka tau, Pak, malasa, iya natannia pabbura dottoro, engka to anak-anak malasa, nappai Bodrex nanre, pajani. De nacappu Bodrex e, tacciddi mi yalengngi, paja si masemmeng. Engka to anak-anak yalenni Bodrex, de na me paja. Iyana de nalao mapparessa maccenne, magai? Nabukkai Puang Allah Ta'ala nasaba tennia memetto dalle'na. Hati-hati dengan ini. Dari situlah ulama selalu menghitung ku makkeda, wajar moga ji iya gaga utarima seko e. Wajar moga iya gaga wala, ja kama makkasolangi lokko ria, dan pasti itu. Nabukka rame mettoki, nasaba tennia metto hakta. Makanya mega tu, Pak, jama-jama maderri de memang barakka, kega. Tasappa jere, engka ke pas servis elektronik madeceng. Pappadeceng televisi. Padahal eganna televisi napadecengi te mantli mede, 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 mede madeceng. Engka musi lappo-lappo, nasaba engka tassala koro, deto nakko maneng. Maderri kabal bekas nalo ko televisi solangnge, nappa nasolder okoro televisinna tauwe, nappa napakkamaja 200 sebbu. Padahal kabal okko televisi solangnge nala de nalliwi, napalette lokkoro nappa napakkamaja tauwe. Maka de nulle mitai deceng tau make. Iya, makanya ko engka taga jama hati-hati ki. Iya. Iya, Pak, mahonor ko pesantrenna gurutta. Iya. Matenna memetto. Iya. Matenna, makanya talai jalur barakka. Talai jalur barakka, iya. Okkoi malolongan, nasaba de tiasengnge barakka. De tu nokko idi, okkoi wija-wijatta matu takkenna. Iya. Insya Allah pengabdian kita na gurutta Walli. Tidak diragukan gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Saya pernah bermalam di salah satu pondok di Nusa Tenggara Barat, itu 4 malam hanya mengambil satu amaliah, mengambil untuk mengambil sanad langsung. Aga napodangnga, makkedai, "Pole kenro kona?" Saya mengatakan, "Saya dari Sulawesi Selatan." Makkeda, "We, ada guru kami dari situ." Itu gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle. Aga naseng, beliau adalah mursyid kami di alam spiritual. Makkeda mateni gurutta, napagguru mopi para ahli-ahli tarekah yang ada di sana. Dan saya yakin betul, karena gurutta Kiai Haji Fatuhuddin Sukara itu mengangkat saya sebagai anaknya dan beliau yang mensekolahkan saya di Makassar dan saya sekolah di pondoknya. Aga napodangnga, nasaba alena pasuru i gurutta wettunna mate tu. Gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle. Saya tanyakan, aga karamahna gurutta wettunna mate? Makkeda gurutta, "Iya ko yakka itu kerandae, samanna degaga isanna." Ketika beliau diangkat itu sangat ringan, tapi nasatenningi ro pokokna. Karena alena pasuru i gurutta. Makkeda lo bukka itu passiopa walungnge ku tujunna ulunna gurutta, de memetto gaga isanna. Yang ada di dalam itu hanya kapas. Tak de memetto tu gurutta. Dan itu bukan wali sembarang yang bisa dijemput langsung oleh malaikat. Maka iya tu idi aggurungetta tembus loko gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle. Takkatenni messe. Namo maka ega promosina te mappasala, mappasala aja talesse. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, namo aju kau-kau mi nak ko engka mo muakkatenni, engka irisseng. Tapi iya ko degaga monri maccekkeng, nalowatta siangingnge mali si lowatta lo timora siangingnge lo timora si. Engka tau makkotu, degaga toddo'na. Jadi iya katenni massai. Saya itu tidak pakai banyak dalil. Ya ko makkeda te mai ko tuli mammolu mammeraja maga tuli maccori makkeda, makkeda gurutta, makkeda gurutta. Saya itu punya alasan kuat. Iya ko iya tu maccarama de nengka wakkeda menuru iya. Nasaba ko makkedaka menuru iya, mettaka matu itanai. Apa laitanai ka makkeda magi maka makoro pendapatmu. Yo poko makkedaka makkeda Imam Syafi'i, makkeda gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle. Iya ku itanai ka matu makkeda lo mutanai ya. Alena makkeda. Iya. Makkeda mana ko pendapatmu? Imam Syafi'i makkeda kero lo mutanai Imam Syafi'i. Aja nana ya mutanai. Kan begitu. Itulah pentingnya mengikuti ulama. Iya, apa iya nakkadana menuru iya, oh iya natu tau masessa matu. Lai suro onro tetto pada mi Ibu Camat, Ibu Sekcam. Iya ko engka sambutan, na engka sambutan polo ko Pak Camat, kada iya tabaca. Iya na pura nabaca na protes aja dan protes Pak Camat, protes waka upalettu mi iya sambutanna Pak Camat. Makko matiti di paccarama. Maka nyameng, makkeda Imam Syafi'i, makkeda Imam Malik, makkeda Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, makkeda Gurutta Sada, selesai urusan. Ya kutanai ka matu mana koro pendapatnya, Gurutta makkeda lolo tanai itu. Selesai. Itu mengikuti ulama. Kemudian, na manessa je, manessa Pak Bu. Makkeda ko makkeda te bid'ah mauli, bid'ah meraja, bid'ah jamaewe. Na mammaulu je ro gurutta, ya, mabbaca tallaki, mabbaca Yasin gurutta. Mameraja, maccenne gurutta mameraja lettu Manado. Maccenne lettu Sorong mangoro, lettu Papua gurutta, lettu Kalimantan. Engka lalo biasa nunna gurutta sibawang. Makkeda tu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, walli tongeng. Makkeda ka magai Pak naseng. Makkappalaki lao Manado, naleppo aju kawa kappala e, kappala aju sebbo. Mala manenni te palampu melluppa engkani te mala jareje, makkeda gurutta, "Aja mo, tanamoko." Sarubennani gurutta nagetteng, naddemperengi lekkoro kappala sebboe, lari ero sarubangnge lao tutu ero kappala e, ero sebboe. Lettu Manado, de natama wae. Lettu Manado manengi, no manenni tengkani gurutta koro tatto tajangi no manenni napa no maneng te barang. Nagettengi gurutta sarubanna nasaleppangi, de namarica. Dan itu dilihat langsung. Iya. Guru kita itu luar biasa, Pak. Makanya ko engka tau makkeda, "Bid'ah iya, bid'ah iya," na makkeda engka tu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, kene bid'ah mauli e, de na mungkin mancaji walli. Apa iya najamai iya na bid'ah, pasti nacecce Puang Allah Taala sibawa Nabitta. Na mancaji walli ro. Berarti jama-jamangnge makanja. Apa na mabbarasaji tau panrita, mammassiara kuburu, mammaulu, mammeraja, de na mungkin salah. Apa iya kene salah, de na mungkin mancaji walli pelakunna. Na mancaji walli, tapi tacoba digare bali iya. Iyaro toli mappaharangnge, toli mappasessat e, makkeda tama ranaka ko mammaulu ite, engkaga ulamana mancaji walli. Sappani gare. Nappa makkeda kega mi taccio dia gade na manessa atau iya manessa. Maji tuli to melo kajili-jili. Iya. Akkatani massabanni ko na gurutta. Iyana taccori de na sala itu. Nasisumpu matteru itu lettu nabitta. Gurutta Saada e, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Ka iya moje tu. Iya mo. Istilahnya murid kesayanganna gurutta Saada itu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Cuma pattasoppemmi je iya tu makkuraga ladde melo male gurutta bukka sikola. Karena saya dapat sejarahnya itu dari gurutta Priwajadi. Leppanga massempajang subuh ko Mangkoso na iyaro naccaramang. Makkeda iya tu gurutta Saada, sitongenna anak kesayangannya itu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Iya tu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, anak kesayangannya itu ina ipoji ladde memang tu ko gurutta Saada. Na iyana tu raja pattasoppeng millaui makkeda, mebbukka sikola agama ko, okoro kamponna makkedai gurutta Saada. Iya ko melo ko magguru agama, lao ko Sengkang. Aja na ulamana Sengkang mupajokka. Bettuanganna iya ko pada lao na makkeda iya tu ulama e bujung. Iya ko melo ko mala passero mubawa lokko he. Aja na bunyi mupalette. Itu. Iya. Maneng ka bujungnge melo mupakalette-lette, passero mubawa lokko he. Makkedani pattasokke ko makkitu, ko marejji nasaba tania anakna bami pagguru, namo nenena melo ti pagguru. Melo ti magguru nenena, melo magguru indona, melo ti magguru ambo'na, we ibamana patu lokko he. Tapi magalai makkuraga, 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 makkeda gurutta gare Saada. Tanai Ambo Dalle, iya ko melo illo. Alena mani, magi nateppa mette gurutta gare makkeda, taro nak jokka pale iya pello. Nah, di situ baru metu, makanya awalnya itu mai Madrasah Arabia Islam. Iya. Tapi engka kissana itu makkeda, lalu gurutta Saada lao Juppandang, na lalu Mangkoso. Natakko massamammani mabbettu bangoto. Dua, naleppang okko tu. Dari situlah kemudian naminta untuk mengganti namanya. Jadi iya mo tu, Pak, siddi mo sumpungnge tu. Jadi aja takkeda lengi dede ilengi assadia iya mo. Iya, satu rumpun itu. Iya. Makanya upasangi. Barakka'na aja tasalaiwi, taurusu iya he. Masa mana degaga, na iya ko walli engka tu syafaatna. Masa mana ko sori monri ko engka bantuan tettama ko sikola. 10 togi sebbu siulang takka majara, 20 togi sebbu siulang. Iya kuitanaiki mato ko sori monri makkeda, tapoda bani makkeda, biasa musu ma dede ipu pas paccio to ka kasi tama suruga. Maga mana de na paccio kita tama suruga. Makanya saya mengatakan, gurutta itu tersenyum melihat kita semua yang mendirikan, menghidupkan sekolah ini, insya Allah. Karena di alam barzah itu tembus ke dunia. Iya. Nappa ni guru-guru, ini yang wasiat saya terakhir ini. Guru-guru, saya kasih tahu kuncinya. Sambunglah sanad dengan gurutta dengan sanad Fatihah. Tungke-tungke purata massempajang bagi guru-guru yang ada di DDI di sini yang mengajar, aja lalo tallupaiwi kiringengngi Fatihah gurutta. Insya Allah terkoneksi. Terkoneksi. Banyak hal yang saya temukan dari sejarah gurutta. Ada yang membuat saya itu menangis sampai jadwal saya itu saya tinggalkan satu hari. Itu di Kendari. Engka koro masih keluargana gurutta. Saya itu kaget menceritakan. Ini penutup. Makkeda, "Pak Ustaz, nautusuka gurutta lao mappagguru. Na deje gaga irisseng. Yalengngi kitta-kitta gondolo. Nanappai sitengnga tau magguru. Namui risseng nabaca de to. Magi nabukka cabang. Idi isuro lao mappagguru." Walani naseng ero kitta itu diuka, diuka, di makkeda aga naje bacana iya. Tapi makkedai gurutta, "Jokkano, Nak." Iyamiro yakkatenni, "Jokkano, tennia iko mappagguru iya." Jokkani naseng, iya mani yakkatenni. Kada gurutta mappagguru, tapi deje naseng tuli reke, deje gaga iya tu. Lettuna naseng, aga pasenna gurutta. Iyamiro nappaseng naseng meloku jokka. Makkeda, "Iya ko meko mappagguruangngi kitta e tu, Nak, oto ko kowenni massempajang sunna jonrakang, bukka-bukka, mubacai." Dan itulah yang dia lakukan. Tapi malam kedua, malam pertama na lettu, ai depa. Mala saulu mopa naseng mallopi lettu. Mabo, sisenna naseng malam kedua, Pak Ustaz. Moto tongenna majjenne, massempajang sunna donrakang, walani ero kitta e. Iya lau bukka kitta e, iya engka gurutta tudang ku yolo. Nasuro bacai, ina iya ubacai wissa baca. Nappa makkeda gurutta, "Gangka naiya, gangka naiya mappagguruangngi." Ututu'ni naseng, taddettoni gurutta. Iya naseng ko engka gaga de upahang, Ustaz, samanna engka iyaro sadda wangkalinga makkeda makkui maknana. Naiya mana napaja rewe gurutta, temma tomani kitta e, naponai tomana, temma ni kitta e natanaika makkeda, "Mupahanni ga?" Makkedaka naseng, "Upahanni," de toni gaga gurutta rewe. Iya mana naseng kene wissengngi makkeda melo manu mopi upau, makkeda depa upahangi supaya tuli engkai. Dan istrinya itu memberitahu saya, "Maderri meka tama kamar e, Pak Ustaz, de utama. Karena saya melihat gurutta duduk di dalam berhadapan dengan suami saya." Mati ni gurutta lo, 4 tahun meninggalnya gurutta, tuli engka mopi rewe pagguru. Makanya wali itu tidak mati di sisi Allah. Makanya itu saya, Pak Bu, terus terang, namo maga reppaku, kuwolai Mangkoso, pasti saya singgah itu di kuburannya gurutta. Pasti. Namo mani cinampa, tu barakka'na wali itu luar biasa. Makanya saya sampaikan anak-anak kita di sini, penting itu. Aja ni pateddengi ro, karena itu yang ruhnya. Aja tu jokka sendiri, berjalanlah bersama para wali-wali Allah, maka kita akan dimudahkan, insya Allah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.